Estudante 30 husi Fakuldade Ekonomia Universidade Nasionál Timor-Leste marka loron FALINTIL ho la'o de'it husi Viqueque to'o Dili. José Soares Babo, membru husi organizasaun estudante Hadomi Natureza, hateten ba Timor Today, sesta semana kotuk katak, atividades la'o ain husi Viqueque mai Dili inisiativa husi sira-nia an rasik, ho objetivu atu hanoin hikas fali istória FALINTIL nian iha ai-laran. Tuir José Soares Babo, estudante sira sente kontente no apresia tebes ho atividade ne'e. Ba ha'u sente orgullu tebes tanba ami iha inisiativa husi ami estudante rasik atu kria i ami halo konkordánsia entre komisaun ba aniversáriu loron FALINTIL nian ida-ne'e. Ne'ebé ami apresia tebes hanesan estudante, tanba ami hanesan estudante Hadomi Natureza. Ami-nia organisasi ida-ne'e la'o de'it, la iha, ami la atu sa'e kareta. Ida-ne'e mak ami to'o iha Dili ami kontente tebes. Tanba ami mós halo konkordánsia entre sira ho ami. José Soares Babo hatutan katak sira la'o ain husi Viqueque Vila no kontinua la'o ba ai-laran hodi vizita fatin istóriku FALINTIL nian iha Waimori. Ami arranka kedas husi Viqueque kota, ami mai Waimori. Maibé mai Waimori, ami liu husi ai-laran, ami to'o ba iha ai-laran. Iha ai-laran, depois dadeer-saan ami kontinua la'o mai fatin istóriku FALINTIL sira-nian iha Waimori. Atividade la'o ain ne'e kompostu husi estudante na'in 30, feto na'in hitu, no mane na'in 23. Sira-nia partisipasaun iha atividade la'o ain hahú iha loron 13 fulan Agostu, wainhira sira sai husi Dili atu ba Viqueque, hodi fila fali la'o de'it iha loron FALINTIL nian. Laura Soares, José Tefa nia reportajen ba timortoday.com.